hari ke hari bakawan jo ayam mato tabayang mande denai tinggalkan mande kanduang dangakanlah mande rato jotangi denai dirantai karaga jo mande kama dikadukan de bangsai juo nan memisahkan kok bantai di badan bisa ditahan, kok sakit di badan bisa diube, untung tak bangki batang tarandam denai lai ka pulang juo antah pabilo pidui kasana hari ke hari bakawan jo ayam mato tabayang mande denai tinggalkan mande kanduang dangakanlah mande rato jotangi denai dirantai karaga jo mande kama dikadukan de bangsai juo nan memisahkan kok bantai di badan bisa ditahan, kok sakit di badan bisa diube, untung tak bangki batang taranda